Boda ni goba irwa matuke 50 nerimo ilikonyara gwikirania machika nyaraga kubekwa magajege kole kyobo soko kolekana ase county ya Nairobi boigo ase chinga kiecho cha matuka ya 50 nerimo ni goba gochiko kwane na kia machika ya gochigwikiraniwa buromurikeito Ndemo Steven agotomanya. Wiki ya eta nige serikali ya nyara kubeka machika matindi yo gwikiranigu na barundi bechi pigipigi ebyerera abarundi ne chinsemo ao chiava na siasa gusaba machika yo nyarego keigu eliyo gotaturubani mone sector yo bosombi yo bwate chi million chiababwatani chega bware serikali na barundi aba ito bonsi tora abatebi ngabanyarwa bagwikirania machika yo amachika bwato bokongu mono alitokolere serikali yeregeze namachiko ye driving license yagara abantu abange bakora gisukuru kana gosoa para unabona stage ndio tu asertia abantu bonsi batakole tie sukuru bali batamete bayiranire gisukuru tikatoye guchinga kinkege medinyebere gose tato yo gose medinyista tagara tu bange kikamili una mana boda boda ebirere byo nigo byanyara goikase serikali abwase bono yanyara gotugutera arama chikayu kwera nalibaga ase kamati ya Rosiri goikeria babwatani bonsi be sekteye elio goikerio koigwanana inse yemetie nyebere amatuka 60 kolengana na nchendo chenga talibu yakango na bamentu wake sinjo no bumana bawo kwenda te comment amaguta comment kila lipo sasa maleta ngoro kutona Albert machiko ya serikali mbiyale na matuka ya baba 2 months egera bamura bari kwa batara ende class ine igoro ya bamanye igoro ya machika boda una transportation ya koru ya para bamanye no bra kwa ndro chi customer serikali mbia ya kora manganayo chika bali ni chikuru insurance serikali ya segati insurance hizo egera kero montaja leo kera insurance ya bikise bibia Nonyeigo niga abarundi basabire bituo bya bosombi kwene kibuna abarundi baikereire amasakara yo Burundi na bali bwate chimbu chimbe banyare korongea nchengo pongeza serikali igebwatira bokongu na abana siasa mbaba se kwa soime asoko chokuruge sekte yeito kiagera twaberira enga kientambe turine serikali bia lakini bono iga nchengo tebaiga aba muraba bake barororo ba swana nibima batagete koburuga diganga bana bake bagende gisukuru serikali mbiyere na ende bigebeke motisha abantu bali batara ikirania machika ya para egera baikirani na ende ilinde sekte yagendera magega ya serikali na kubeka machiko yo korao bonchori ba boda se wiki anyara gweta digense moya bana siasa na bantu betu banyara kwe mulunganiro renga neyo yerere serikali kubeka machika mayana kubagani buna esama tuko 50 nemo ari mutu abarundi bana kibuna baikire bityo byose biganeri ariko ena kibuna obosombi ngo bakana bura secherere ya bene yiko reporter ta Fenikiandi TV ko baigaso mu cyugo songo eli ataliane Ndemo Steven.